أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. АллахӀ Дала божаршна цхьацца белхаш бихкина, ца магийна царна. Оцу кеппара зударшна а цхьацца белхаш ца магийна-кх АллахӀ Дала. Шайна оцу балхах тоба даллалц, тоба дахь-м АллахӀ Дала гечдеш ду, амма и болх лелош мел бу, шайна неӀалт аьлла божарий бу, шайна неӀалт аьлла зударий бу. АллахӀ Дала пурба лахь, Дала шайна неӀалт аьлла, шайна цӀе яьккхина болуш болу божарий, буьйсий бу вай. Цара тоба даллалц. Амма вай дуьйцучу хенахь, вай тӀаьххьара долуш долу къамел дара зударий. АллахӀ Дала шайна неӀалт аьлла хила болуш болу зударий. Юха тӀаккха боху вай, цара тоба а дина, уьш нисбаллалц, Делан неӀалт кӀелахь хуьлу уьш, хӀунда аьлча и вай охьабагарбеш хила болуш болу белхаш а, АллахӀ Дела реза воцуш а, Далла гергахь а ирча белхаш уьш долу дела, АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьду и белхаш лелош хила болчарна. Шайна неӀалт аьлла хила болуш болу зударий уьш муьлш бара аьлча, юха карабогӀуш, уьш дера бара, АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу, шайна тӀедиллина хила долуш долу амар Ӏаддитина, шайн дегӀ дӀахьулделашний, мелла дӀахьуллой хиллашний, хьиджаб леладарций а, ца оьшуш эрна долуш долчу божарша юкъабийларх а, мелла а ларбалар АллахӀ Дала царна омра дина тӀедиллина дара. ХӀетте и Делан омра Ӏадда а дитина, и АллахӀ Делан омра дицдина, я Ӏаддитина, Делан дозанашах тӀехваьлла, тӀехъяьлла шен даккха кечъелла лелаш хила йолуш йолу зуда, и цо тоба а дина, АллахӀ Деле и ерзалц, АллахӀ Деле шен гечдар а дехна, юханехьа дӀа а хьулъелла шен дахар цо хиццалца, АллахӀ Делан неӀалт кӀелахь ю элира вай иштта хила йолуш йолу зуда. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис карадоккху вай цу хьокъехь. Вайн элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах тӀаьхьара замангахь хир бу аьлла-кх цхьа зударий. Шен умматах, бусулбий болуша, цхьа зударий хир бу аьлла. Уьш муьлш бу аьлча, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайгахь дин долуш хир бац уьш. Берзина а хир бу уьш, шайн дегӀан меженаш тӀеяьхна а хир бу уьш бохуша, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бийцина уьш. Вайн элчано аьлла-кх тӀаккха оцу хьадисангахь, иштта хила болуш болу зударшна неӀалт аьллашний, Дала шайна неӀалт аьлла бу шуна уьш аьлла. Оццул чӀогӀа ирча ду а, тӀаккха хьиджаб доцуша лелар. Кхечу хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, шина хьолехь болуш болнаш, жоьжахатин охӀланах, шина хьолехь берш а, уьш а шена гайтина бац аьлла. Царах цхьа хьал деш муьлш бара аьлча, зударий бу уьш, шаьш дӀахьулбелла ца лелаш, хьиджаб ца лелош, шайн дегӀан меженаш тӀе а яьккхина, шайн Делан дозанаш Ӏаддитина, шайн ма-тов а паргӀат лелла хила болуш болу зударий бара уьш. Иштта хила болуш болу зударшна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чу бахар-м хьан, ялсаманен чу муххале гӀур бацара уьш, ялсаманен хьожа кхетар яц царна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдолуш оцу ялсаманен хьажам ша тӀех чӀогӀа йолуш, хӀунда аьлча меттигера генара хьан кхетар йолуш ма яра иза, хӀетте а уьш дукха генахь оцу ялсаманен тӀех гена баьхна Дала, тӀаккха и ялсаманен хьожа а кхетар яц царна аьлла. Цундела хӀун дан деза? Шен чохь долуш долу хьолан хьесап дан деза хӀораммо. Ванах, сан йоӀ хӀун деш ю те? Аьлла, цуьнан тӀе хьажа веза, цуьнан тӀехь долуш долу духаре хьажа веза. Зудчо ара жима ма ю хӀара, маре яха езаш ма ю хӀара, хӀун динарг бохуша, шена луъург лелош дала, хьуна дӀахаана хьан кертахь дош лелаш вац. Хьан ма де зуда ю тӀаккха. Цундела ша хила веза эмир кертахь тхуна. Ша вуй хаийта деза. Зудчунна а хаийта деза, йоӀана а хаийта деза. Оцу зудчуьнга хьиджаб туьллийтина, цо и зуда дӀахьулйина лелош елхьара, оцу зудчо цуьнан дерзина духар оьцур дацара. Шен йоӀана. ХӀусамдас шен зуда дӀахьулъеш елхьара, и хьиджаб лелош елхьара, цо дерзина духар лело ма дацара. Юха тӀаккха а оцу ден бехк хуьлу иза. ХӀунда доккха ма ду иза, шен доьзалхо Делан неӀалт кӀел яхана хилча, Делан оьгӀазлон кӀел яхана хилча, кхин тоба дина йоцуш и нийсса лушахь, дӀакхалхахь Делан оьгӀазвахана а волуш, Далла дуьхьал гӀур ю боху доккха ма ду, кӀезиг ма дац иза. Цундела хьажа веза, йишега а хьажа веза, шен йишин йоӀега а хьажа веза, тӀаккха нагахь да воцуш хуьлу, кхидерг хуьлу, масане хуьлу. Хьайн ницкъ кхочу барамехь, хьайна хийцалур долуш долчу хьолехь, хьайн гергара йолуш йолу муьлхха зудчунна а, тӀаккха тӀаьхьаваьлла цуьнан хьал хийца хьажа веш ву. Къаьна са чуьра яцара иза, иза ма сан веши яра иза, хӀун дина дара бохуш, дӀаса а ца тоьттуш, цхьаъ хилла кертахь сема хила ма веза. Ткъа и тӀедухуш хила долуш долу духар иза вай хьахийра. ШолгӀа шайна Дела оьгӀазвахана неӀалт аьлла хила болуш болу зударий, уьш дер бу, шайн хӀусамдай шайн оьгӀаз а бахийтина, шайн хӀусамдайшна дуьхьал бевлла, царна муьтӀахь боцуш хила болуш болу зударий бу аьлла, уьш бийцира вай. ТӀаккха хӀара хьехам бинчул тӀаьхьа, шайн хӀара хьехам шайн леррина хазнашка ма-кхаьччинехь, зударий сиха ола, шайн майрош бала бо цара тӀаккха сихонца царна. Сакъоьруш лелаш хилча, сакъоьруш аьлча, АллахӀ Дела оьгӀазло хьагулъеш, АллахӀ Дела оьгӀазло шайна тӀегулъеш лелаш берш хуьлу. ТӀаккха я чудохьа цхьа а рицкъа а ца хуьлу, шайн берана луш долу ахча тӀехь и сакъоьру бохуш, тӀаккха бевлла лелаш хила болуш болу хӀусамнаной, хӀусамдай, шайна етта а етта цара, шайн берашна а етта цара, шайца бала а бац церан, шайн ма-товв лелаш бу уьш бохуш, уьш шайн майрой балха бо цара, иншааллахӀ, вай царна тӀе а кхочур ду, уьзуш муьлш бу дуьйцур ду вай. Уьш муьлш бу вайна хаьаш ду, делахь тхуна Делан Элчано муха бийцина хьовсур ду-кх вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ой вуьйцург мила ву? Ас хьалха ма-аллара, шен керта долу деш, шен ницкъ кхоччу барамехь ламаз-мархийций а волуш, шен нисвелла дӀаваха гӀерташ хила волуш волу стаг ву-кх. Цуьнан эцу зуда муьтӀахь хила езаш ю. ТӀаккха цхьана а агӀор цуьнан новкъа хьовзам ца беш, даимана цо и ларъян езаш ю. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь дуккха хьадисаш дийцина. Цара уггар чӀогӀа ала мегар долуш долу хьадис муха ду аьлча, эцу хӀусамнанас шен хӀусамда муха чӀогӀа ларван веза аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен хӀусамда ша моццул чӀогӀа ларван веза, ма-дарра эцу зудчунна хаахьара, цо хӀума кхоллачу хенахь, и цхьанхьа дӀакхевдина цо цхьа шена хьаэца, цхьа хӀума хьаэца, стол тӀехь цхьа кхин яа хӀума хьаэца, цо куьг кховдош цуьнан хало хиларна кхоьруш, цуьнан оьшшург сихха цуьнан шина бӀаьрга чу а хьожуш, цуьнан оьшшург цуьнан хьалха юьллуш, сихха цуьнан тӀе а хӀоьттина Ӏийр ма яра иза, охьа а хуур ма яцара иза йиъ валлалц аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа шен стаг ларвийр вара оцу зудчо аьлла. Делахь, дика зударий кӀай къийгаш санна кӀезиг бу аьлла, Дала нисбойла кхузуш. Делахь уьш галбовлара бехк вай бу. ХӀунда бу аьлча, ша хӀусамнана ял ма-йиллинехь, шен Къуръанций, суннатций ша хила ма-веззара чекхволуш хила волуш волчунна зуда хир ю и санна. И ламаз деш гича, и зуда Ӏийр яц хьуна ламаз ца деш. Цо Къуръан доьшуш хилча, цуьнан зуда хир ю хьуна, делахь, аса а Ӏамор ма дара Къуръан олуш. И охьа а хиъна, АллахӀ Дела хьехош волчу хенахь, цуьнан зудчунна хазлур ду-кх и Дела хьехо, и зикар дан а. Ахь хӀусамда галъялламашка хьоьжуш хилча, иштта цуьнан гуш и хилча, лартӀехь ламаз деш стаг я ламаз ца деш цуьнан гуш хилча, гӀийбаташ деш, бухӀтанаш деш, боьхамаш юьйцуш цуьнан гуш хилча, цо тенах эца деза масал, цуьнан ийман тенца дуза деза. Цундела шен майрачуьнга хьаьжна хуьлу зуда дукха долчу хьолахь. КхоалгӀа шен неӀалт аьлла хила болуш болу зударий. Уьш дер бу а, шайн АллахӀ Дала шайн делла хила долуш долу куц-кеп, иза Дала ма-кхоллара Ӏад ца дуьтуш берш бу-кх. Масалан, вайн Элчано хьахийна, юьхь тӀехь болуш болу, цӀоцкъамаш тӀехь болуш болу чош дӀадахар. Я цергаш, церан хьолаш хийцар, цергаш тӀом кечйойту бохуш, яа йойту бохуш, юккъе херонаш йохуш, тӀаккха шен йоцу хила йолуш йолу меш тӀеяхкар, шен дегӀа тӀе суьрташ дахкар, иштта и бохха, бан лаьаш хила болчарна и услуга еш хила болуш болуш, оцу юкъа бигга вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьзуш тахана вай буьйцур бу. Дуккха а вай йижарий карабо вайна, шайн кертахь дин лелош нах боллушехь а, ас дӀабоху, шайн кертахь дин лелош бу бохуш нах боллушехь а, буххехула цӀоцкъамаш дӀа а дахийтина, юха хьала а девр доцуш, Оцу беттиге шекъанаш а хьекхна, шайн зудабераш кечделла лелаш нах хаьа суна. Цуьнан дин девза, цуьнан массо а ма евза, цуьлла чӀогӀа вац цхьа а, амма шен чохь вац-кх. Иза а, Делан элчанна неӀалт кӀел вогӀур ву, хӀунда аьлча цо шен доьзал дола ца дина дела. Иштта хӀусамдай бу, шайн хӀусамнаношка и цӀацкъамаш цу тӀехь шайна луъург дойтуш. Амма вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх и цӀацкъамаш дӀадохуш хила болуш болчарна а, и юьхь тӀера чо бух боккхуш, и дӀабоккхуш хила болуш болчу зударшна а, царна и гӀуллакх деш хила болуш болу зударшна а. Оцу кеппара АллахӀ Дала неӀалт аьлла бохуш дерг хьадисангахь хьадалош ду, шен йоцу хила йолуш йолу меш тӀехуьттуш хила йолчу, шена тӀехӀитта йойтуш йолчу зудчунна а, вай хьалха хьахадира хӀара хьадис. И меш тӀехуьттуьйтуш, тӀехуьттуш нахана и гӀуллакх деш, шен сом доккхуш хила йолуш, я сом доккхийла цо, я гӀуллакх дойла цо, бен яц нахана и гӀуллакх деш хила йолуш йолу зуда а, иза тӀаккха шен дегӀа тӀе суьрташ дохкуш хила болуш болу зударий, и суьрташ шайна тӀедохкуьйтуш хила болуш болу зударий, уьш للحسن, хазаллин, шайна Дала елла хила йолуш йолу хазалла ца тоьа царна. Наращивание йо цара, тӀаккха маӀарш тӀе йохку цара, оцу маӀарш тӀе хӀинца рисункаш йохку цара, тӀаккха Дала шайна делла балдаш ца тоьа царна, Дала шайна елла хила йолуш йолу юьхь ца тоьа царна, и хийца лаьа царна хӀуъа дина а. ХӀунда? Бахьана хӀун ду? للحسن. Хазаллин. Кечъялархьама, шен кечъялархьама лелош ду цо иза. المغيرات خلق الله. АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу и куц-кеп, АллахӀ Дела халкъ хуьйцуш бу уьш. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала и бох лелош болчу цунна хьакхабеллачарна а неӀалт аьлла. НеӀалт аьлла бохург хӀун ду? АллахӀ Дела оьгӀазвахана царна. АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀабаьхна уьш, цара тоба а дина, цара и бох Ӏадда а битина, уьш нисбаллалц. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعن الله الربا». АллахӀ Дала неӀалт аьлла риба, процентах. «وآكله وموكله وكاتبه وشاهده وهم يعلمون». Шайна и хьарам дуй хуушехь, эццехь теш хӀоьттина хуьлийла хьо, я цхьаьна процент долчу хенахь киг таӀийна хуьлийла ахьа. Муьлхха ахь цигахь лаьцна хила долуш дакъа лаьцнарг тӀехь Делан Элчано юкъавалийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дууш верг хьалхаре а волуш. И берг бох беш хила болуш болча, оцарна АллахӀ Дала неӀалт аьлла боху. Вай цхьа ши-кхо кӀира хьалха хьахийра, иштта цхьа программа ю, цара цкъа аххира со ямартло йийр ю, цул хьалха а йина, и программа юха а цара яйийр ю шуна, юха а цхьа нах Ӏеха а бийр бу шуна, юха а ахчанца цара дӀахьур ду шуна. ХӀунда аьлча вайн, вай представление йоцуш, оцу компьютерный Ӏилмангахь шайгахь чӀогӀа говзалла йоцу цхьа нах бу кху дуьнен чохь. Вай цкъа а кхетар доцчу кепара. Царна хьуна и банк ю моттуьйтур ду хьуна, царна хьуна и массо а ма моттуьйтур ду хьуна. Хьо Ӏеха а вина, хьоьга юха ахча тӀе а диллийтина, хьан ахча, шайн шортта нахе ахча хьан ма гулдина, тап аьлла дӀа а къевлина, хьан дерриге ахча дӀахьур ду. Хьалха а даьхьна иза. ХӀинца ши-кхо кӀира хьалха вай хьахийначу хенахь, Ӏумри хир ду. ХӀун аьлла, хӀо юьртара нах тӀехь суна луьйш бара аса и хьехам бинчу хенахь. ХӀинца дӀалаьцна. Мичахь ду шу ахча? Даьхна шу ахча. Даьхна. Цундела гӀолехь дерг хӀун ду, ай бусалба вежарий? АллахӀ Дала бохург дар. Вай муха ду хьуна аьлча, хӀаьта ламаз деш иштта дӀадан гӀерташ дохкуш долуша, лаппа цхьа муьлххачу агӀо мел хьарам хуьлийла, цхьа сом долуш, атта сом долуш, меттиг балар, цо хӀинца ладоьгӀу хьехамаш, цо дина ламаш, цунна цхьа а цунна пайда ца хуьлу. Води цига дӀа а воьдий, ахчана тӀехь воккху. Иштта мегар ма дац. Шен дин дуьненан хӀуманна ма дохкийла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара замангахь бусалба нах, адамаша хьелаш хийцадалар сиха долуш хир бу аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьелаш хийцадалар сиха долуш хир бу, Ӏуьйранна бусалба верг Суьйре хилла керста хир ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха суьйранна керста верг, Ӏуьйранна бусулба хир ву, оццу иштта хийцалуш, цхьа гӀатта шен тахана хьалаьцна дин дӀакхоьхьуш хир бац дукхах болуш болу нах. Дуьненан маслахьатан, дуьненах йолуш йолу цхьа кӀезиг хӀуманах шайн дин духкуш хир бу уьш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала хьарам дина дуй хьайна хуушехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь неӀалт аьлла ду иза, Дала а, ша неӀалт аьлла ду иза боху хьайна хуушехь, хьо ваха а вахана, и процент хьайна яккхар хьо ма вахана а, хьайн дин доьхкина-кх. Кхин муха дохка деза иза? Хьан а эцна аса хьоьгара духкар, хьо кху мехка оьцу аьлла духкуш ма дац и. И ма ду и дин духка бохург. Цундела, бусулба вежарий, дуккха хӀунда ахча дайна? Со цхьанне хӀуьттаран бохуш ма вацара иза. АллахӀ Дала а, Делан Элчано аьлларг бен, иншааллахӀ, цхьа а сов даьлла вай ма дуьйцуш ма дац. Дала хьарам дина иза. Делан Элчано хьарам дина иза. Ларло лашне аьлчи, гӀаб-гӀаб нах цхьамма ца вии, цхьамма ца вии баьӀнашкахь юьртара. ХӀинца шайн ахча хьадаккха Англе гӀо. Цхьа хӀун аьлла дина 130, хӀун аьлла дина 130 ю шун. Цхьа контора яц, цхьа хӀума яц, цхьа нохчий багӀа бан снимать йина, нету никого. Цундела АллахӀ Дала неӀалт аьлла. Процентах хьаха мел делла хила долуш долчу хӀума. Иштта Дала неӀалт аьлла, и шайн зударшна, шайн юьхь тӀера куц хуьйцуш хила болуш болча, шайн йоцу хила йолуш меш тӀейохкуш, шайн дегӀа тӀе суьрташ дохуш хила болуш болча, сан зударшна неӀалт аьлла. ХӀара дуьне тӀех чӀогӀа хьерадолуш ма дай тӀаьхь-тӀаьхьа. ХӀо тӀаьхьарчу, хӀо шераш чохь бусулба нахана юкъахь хьадуьйлуш долу хӀумаш, цхьа сиха делла хьадуьйлу хӀумаш къаьхьа де ду. ХӀинца зударш хӀун до, цхьаболу йоӀарш хӀун до, дукха шайн хьерабевлла дин дац цаьргахь. Царна хьоьхуш дац дин, бехк юху тӀаккха вай бу. ХӀокху ладогӀий арадоьллачу хенахь хьо хутбангахь хӀун дийцира аьлча, иштта аьлла, и дийца а ца хууш долу, дийшинехь ду, вай бехк ма бай иза. ХӀинца хӀун деш бу, сингаш санна тӀехь рисункаш еш бу. Сингаш санна цхьа рисунка йо боху, яга еш, хьуна яздинарг деш. Ца лелош хӀума да дац, субханаллахӀ, АллахӀ Дала тхуна. ЦӀенна хьо бусулба динехь долуш, дуьнен чу арадохийла вай тхуна. Эхь де дуккха дуьнен чу дерг тхуна. Ша хӀун дийр ду ца хууш, ша хӀун дийр ду ца хууш хьоле девлла-кх вай. Цундела и ша дерриге а эцу кертахь вош волчу дас шен доьзал Ӏуналла ца дар ду. И чохь сема ца хилар ду. Шен йоӀ хӀун лелош ву ца хьажар. Шен йиша хӀун лелош ю ца хьажар. Цуьнга хӀокхул йоккха смартфон елла, тӀаккха и дӀахецча, хьожур ю дера, галдаьллачуьнга хьожур ю шуна. ХатӀ доцург лелор ду шуна. Аххира иблисо, иблисо ай Ӏехор ма ю. Иблисо дукха нах ма Ӏехийна. Имхьав. Кхин галдаьлларг дойту. Да ду вайн юкъахь оьгуш ду уьш. Цундела Ӏанни ца ахь, мичахь ю хаьа кхин дерг дан, илла биллахӀи, деллаза йиш яцахь, йоьдуш, доьшуш, кхечахьа, цунна ваъ школе йоьдуш. Ара йолчун цӀа яллалц фонарик лохьа, 500 рублей бен ца доккхун. Ма ло цаьрга смартфонаш. Хьаяха цаьргара смартфонаш. Аса юха тӀаккха боху шуна, валлахӀи, эцу иблисо цаьрга даккхий къинош летадайта, коьрта Ӏалашо и ю шуна цуьнга, эцу чохь а цуьнга доккха къа латадайта. Кхин цхьа а Ӏалашо яц шуна, цаьргахь моццул хьекъал ду вайн массарна хаа. ДоьалгӀа шен неӀалт аьлла хила болуш болу зударий. Уьш дера бу а тегарех тарбала гӀерташ. Шаьш тегарий санна бу моьттуш. Цхьацца тегарашкахь долуш долу хӀумаш лелош, духарца хуьлийла иза, леларца, боларца хуьлийла иза, къамел дарца хуьлийла иза, тегарех таръяла гӀерташ хила йолуш йолу зуда, иза АллахӀ Дала шен неӀалт аьлла, шен къинхетамах гена яьккхина ю, оцу балхах цо тоба а дина, и нисъелла, юха шен Далла тӀе ерзалц. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم», Ибн Ӏаббас дийцина хьадисангахь, АллахӀ Дала неӀалт аьлла аьлла ду, кхечу хьадисангахь, «لعن الله» аьлла ду, Дала неӀалт аьлла аьлла. Оцу стагана зудчух тарвала гӀерташ, духарца хуьлийла иза, муьлххачу хӀуманца хуьлийла иза, зудчун хӀумаш лелош хила волуш волу стаганний а, хӀинца вай бевлла-кх тахана кочахь дети заьӀнаш лелош цхьа нах. ХӀокху хьадис юкъа бохуш бу шуна. Делан Элчано буьйцуш уьш бу шуна. ХӀунда коча зӀе оллар, куьйга зӀе оллар, кхидерг оллар зударийн хӀума ду иза. И зударийн хӀума хьаэцна лелаш хила болуш болнаш, и зударех тарлуш бу, ткъа АллахӀ Дала цунна неӀалт аьлла-кх. Тоба дойла иштта хила волчо. والمرأة تلبس لبس الرجل, иштта зудчунна а неӀалт аьлла АллахӀ Дала боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божаршех таръяла гӀерта церан духарций, божарех таръяла гӀерташ хила йолуш йолчу зудчунна а. Баккхийчарна кхин а дика хаар ду вай дайша. ЙоӀанга тега куй корта а ца тиллийтара. Иштта дарий иза? Мегаш дацара, корта, зудчо куй ца тиллара корта. ХӀунда? Тега хӀума и долу дела. Эцу хенахь тегарий бара, къонахой бара эцу хенахь. ХӀинца цхьаерш названеш ю. Вай дай къонахой хилла. Тахана тхуна цхьа жимма хӀума ма-хиллинехь, вай дайша иштта ца хилла олий, шена выгодно долчу хенахь, вай дай мер кӀел тухур бу хьуна, и хьуна и дай мер кӀел тухуш верг уггаре хьалха вай дай гӀиллакхаш Ӏаддитина хир ву хьуна. Вай дай ма хилла къонахой. Шен тӀе хӀоьттина цу берс Ӏедал доллушехь, хӀара дин дӀа ца кхехьна цара. Тахана хӀун кхерам бу вайн дин дӀалело? Вай ма дац цара дин лелош, вай муьлш ду тӀаккха? ХӀара Ӏуьйра ламаз де вай маьждигашка хьовса, вай мичахь ду хьовса, вай дийшина Ӏаш ду-кх. Ас дӀадаханчу рузбанехь элира шуьга, дуьйла, хьалагӀитта, Дела реза хиларш. Мича? Цхьа а тӀекхеттарг вац, кхо-виъ стаг вара моьтту цунна тӀекхетта, кхо маьждигчунна ца ваьккхина. ثلاثة لا يدخلون الجنة. Кхоъ ялсамане чу гӀур вац боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг: العاق لوالديه, шен да-нанна Ӏеса верг, шен да-нанна муьтӀахь воцург, шен да-нанна чемаш бойург, шен ден-ненан цӀе йойуш верг. И ялсамане чу гӀур вац аьллачара хьалхара хьахийна-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен ден-ненан цӀе йойуш ву-кх хьо, нагахь санна хьо хьарам хӀума а лелош, хьайн гӀо цӀе йоккхуьйтуш хьо валахь а. Хьайн да-нанна хьо цӀахь мел дика валахь а, амма догахь хьайн ден-ненан гӀо цӀе йоккхуьйтуш ма ву хьо, хӀунда хьенехан кӀант ву ма олу иза. Хьайн ден цатам бу ахь боккха беш, хьайн нанна боккха цатам беш ву хьо, кхин ахь къа дан оьшуш дац, нахана хьайн гӀо цӀе яккхийтарций а, хьайн да-нанна а гӀо хилла хьо. Ткъа хьоьгара гӀо даьллачу хенахь хьан да-нана моццул халахетар ду. Я хьан да-нана дуьнен чу дӀадаьллачул тӀаьхьа а, нагахь санна хьайн ден-ненан цӀе хьо ларъеш вацахь, Этта хьенех вацара велла волу хӀун яздинарг, цуьнан кӀант варара бохуш, нагахь санна хьайн ден, ненан, нагахь санна хьо гӀо цӀе йоккхуьйтуш валахь, хьайн да-нанна гӀо хилла хьо. Цундела да-нанна дика хила везаш ву. Дала шен чирк ма делашний, Делан чирк динарг жоьжахатен чу гӀур волуш ву. Шен чирк ма делашний аьлча, даимана тӀехӀоьттинарг хӀун ду? Шайн дай-наношна муьтӀахь хилалашний. Хьовсийша, АллахӀ Дала уггар хьалха омра стенна до вайга? Ша цхьаъ ве аьллачул тӀаьхьа шайн дай-нанош дика хила боху вайга. والديوث. Даюс шолгӀа хьахийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мила ву? Шен зудчух хӀуъа лелийча бала боцуш верг ву. И миччахьа дӀа а йогӀуьйту цо, миччахьа балха а йогӀуьйту цо, догӀу кхечу пачхьалкхе а йогӀуьйту цо, ша чу охьа а Ӏаш ву иза. Цуьнан зудчо, шен зудчо хӀун леладо те цо? Деллахь, хӀун деш ю те иза аьлла, шек дӀа а вац, оццул чӀогӀа тешам бу-кх цуьнан оцу зудчуьнгахь. И даюс ву. Бала бац цуьнан шен зудчуьнца, ревность яц, эмгаралла дац цуьнан. Цуьнгара цхьаъ галдерий те, иблисо и Ӏехорий те, и цхьамма тилорий те бохуш долу хӀума дац цуьнан царна. ДӀахецна-кх цо иза. Цундела и даюс ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шолгӀа ялсаманен чу гӀур вац аьллачарах хьахийна шолгӀаниг ву иза. ХӀинца цхьаболу божарий муха бу, зударий дӀа а хецна, цара ахча а доккхуш, развел телевизоре хьежа лаьаш бу. АхӀа, хьайн зуда чохь саций, хьо стаг валахь, ара а ваьлла, рицкъ ахь даккха. ХӀунда аьлча рицкъ даккхар боху, стеган боху бу, зуда шен доьзал дола дичхьана, шен доьзал кхаьбчхьана, шен керта дола дичхьана яьлла зуда цхьана а метте яха езаш яц. Иштта зударех тарбелла лелаш хила болуш болу а, божарий а, оцу юкъа богӀур бу а, божаршех тарбелла лелаш хила болуш болу зударий а. Кхечу хьадисангахь боху Делан Элчано, саллаллаху, шех вац аьлла кхунна Элчано. Шех вац шуна и тегари, зударех тарбелла лелаш хила болуш болу тегари а, царах лелаш хила болуш болу тегари а, я божаршех лелаш хила болуш болу зударий шех бац шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шех бац шуна аьлча, Ӏеламчу наха уггаре хьалха цуьнан маьӀнаш дохучу хенахь хӀун боху, кхана долчу къематдийнахь шен шафаӀат дийр дац ша царна боху. Цуьнан хьадалийна маьӀнашех цхьа маьӀна ду иза. Тоба цара мел ца до, уьш нис мел ца ло. Тобанан некъ вай цкъа дӀакъовлуш яц шуна. Тоба дан деза-кх. Хьайгахь мел доккха къа даьллехь, мел доккха гӀалат даьллехь, тобанан неӀарш хьайиллина ю хьуна, АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду хьуна, хьо дохко ваьлчхьанна, хьо Далла тӀе вирзичхьанна, хьо жимма Далла хьалха хьаста а велла, хьайн дахар хьо хийца ма-хьаьжжинехь, АллахӀ Дала массо а къинош дӀадохуш ду. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза? Дика Ӏамалш еш, ахь лелийна хила долуш долу гӀомаш дӀадахийташ, цу тӀехь дика Ӏамалш лело еза. «إن الحسنات يذهبن السيئات». Баккъала а, хьайгахь цхьа ледарлонаш йийлина, йийлинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьо нисвелла кхета а кхетта, хьо дика Ӏамалш ян волавелчи, цул хьалха ахь летийна хила долуш долу къиноша, ледарлонаша, дикачу Ӏамалша дӀайогӀур ю хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела нисдалар, бусалба вежарий, само яр, къонахой, къонах бохург, цуьнан чулацам тӀех боккха бу, къонах уггаре хьалха, и мила ву аьлчи, иза стаг хиларх къонах ца хуьлу, хӀора стаг, хӀора къонах стаг ву, амма хӀора стаг къонах вац, аьлла вайга. Къонах мила ву? Шен керта дола деш верг ву уггаре хьалха. Шен кертахь дош лелош верг къонах ву. Тахана хийла меттигаш хуьлу вайна. Хьо захала вахча а, цкъа со зудчух дага ца ваьлча, хьоьга дуьхьа дош ала а ца ваьхьаш. Хьо кертахь хьо хила веза. Коьртаниг хьо хила веза. Цхьаьнгге ладегӀа ца деза. ТӀаккха вай а тӀедогӀучу хьехамашкахь, иншааллахӀ, стегаре буьйцур бу вай, уьш ца бийцина бевлла метташ кхоллуш хьан зударий бу. ТӀаккха вай хӀунда буьйцуш бу уьш? Вайна само еш. Нисдалархьама. Цундела АллахӀ Дала Ша реза волчу хьоле нисдойла вай, бусалба вежарий.